لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان أبو ذر يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فرج عن سقف بيتي وأنا بمكة، فنزل جبريل عليه الصلاة عليه وسلم، ففرج صدري ثم غسله بماء زمزم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, Allar cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore iman wala banaiyé, ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore imanor doulot nosib goijjé, ze Allah añára bekkúnore acroful makhlukat banaiyé, ze Allah añárare eén uggúa nobir ummot banaiyé, ze nobir ummot óibolla onno onno ambiyaye keram alaihimussalam itará arzu goijjíl. Allah Rabbul Alaminor cúkuriya ze Allah añárar de asé eén fitnar woktor mazé, fitnar thaimor mazé din Islamore bolbal goríbolla, din Islamor uñcaire de asé añárare foilai dibolla toufik diyé, ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore fitnar douror mazé dur darazottún uggúa platformor wasta loiyóre din Islamor majlisor mazé boibolla toufik diyé, bekkúne kalimatu cúkur adai gorí, bekkúne fori alhamdulillah. Allar cúkuriya adai goillé Allaye niyamotore barai de, Allar nacúkuriya gorí de itaralla Allaye azabor hóbor diyé, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Etolla hár woktor mazé, hár thaimor mazé añára bekkúne de asé Allar cúkuriya adai goijjúm. Allar cúkuriya adai gorí de óile Allah Rabbul Alamin añárar hálotore thík goríbo, añárar niyamotor mazé de asé borkot óibo. Allar cúkuriya adai gorí de óile añára Allaró hás banda boni faijjúm. Etolla hár woktor mazé, hár thaimor mazé Allar cúkuriya adai goijjúm. Aijja cúkkurbar, Rojobor 25 tarík. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Me'rajor mac, aksar ulamaye keramor koul mozin. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor dolil ókkolor bútore Allar nobiré nobi kiyólla maniyúm de añára? Nobi hoóiyoré nobi maniyúm de, e nobir dolail ókkolor bútore kessú dolil endilla asé de, ziínoré mucjeza buli hoó. Mucjeza mani endilla hodún ham ón, endilla hodún ham hozzo ón, ziín de asé duniyair maincólla mumkin noó, namumkin. Akóle, buddíye, fizikal sistemor mazé ziín namumkin, endilla hodún namumkin jiníc duniyair mazé Allar nobir wasita loiyóre ón, ziín báfito sailé báfonor honó thái nái, ziínor ikká saito sailé saiyóre de asé íinor thái furai no fare, ziín de asé maincór zehénor mazé íinor ending foijjonto foóñsi no fare, namumkin hodún jiníc Allar nobittú wakiya óiye, e góthona, e kissá, e muamalat íinoré hoó de mucjeza. Tóile Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor mucjezat, Dalailun Nubuwwa, Imam Baihaqi rahmatullahi alaihir kitabor mazé bout mucjeza ókkol ibá de asé leikké, Dalailun Nubuwwa hoói uggwá kitab. E kitabor mazé de asé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore añára nobiré nobi maniyúm de kiyólla, iín de asé takriban 900-or uore dolil Dalailun Nubuwwa kitabor mazé Imam Baihaqi rahmatullahi alaihi leikké, 900-or uore dolil. Allar nobiré nobi mana foribó de, iínor dolil. Tóile ere bútore Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor hodún mucjezat ókkol zikir goijjé kitabor mazé. Ziín Imam Bukhari rahmatullahi alaihi Bukhari Corifor mazé leikké, Imam Muslim, Siyah Sittar mazé, oinno oinno kitab ókkolor mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor hodún mucjezat ókkol, endilla hodún mucjezat zikir óiye de, ziín maincé de asé fúnile, ziín de asé maincé hoilé, forilé, zubanottú Allahu Akbar neele, zubanottú sallallahu alaihi wasallam neele, e duniyair manúic ókkololla iín namumkin, sirif Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor zoriya mumkin óiye de. Misalor toror uore, honó uggwá maincór átottún faní nol kúille fán gorí faní neeli faribó né ze? Átottún, eggúa maincór átottú honó faní neelon nan mumkin né? Namumkin. Rosúl sallallahu alaihi wasallam gozuwaye Hóndokor thaimor mazé Jabir ibne Abdullah rodiyallahu taala anhur góror mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor átottún endilla gorí faní neille de, tamam sáhabaye keram ókkole Allar nobir átottú fatkuattú faní neela fán gorí neille, tamam sáhabaye keram ókkole faní háiye. Tóile iín namumkin jiníc, maincór zoriya, maincór fikiror mazé, zehénor mazé namumkin hodún jiníc Allar nobir wasita loiyóre mumkin óiye, e jiníc iínoré hoó de mucjeza. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor mucjeza ókkolor bútore bekkúnottún aró dhoóñr mucjeza ziyán asé, bekkúnottún aró akbor mucjeza, e mucjeza yíanor nam óilde ibá ziyá, Al-Qurán. Qurán ibá. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor mucjeza ókkolor bútore bekkúnottún aró dhoóñr mucjeza, íbar nam óilde Al-Qurán. Kiyólla hoóidde? Kiyólla hoóidde? Ei Qurán ibá Rosúl sallallahu alaihi wasallamor akbor mucjeza lec. E Qurán ibár mazé endilla endilla hodún góthona boyan óiye, ziín maincór akole de asé buzí no fare, maincór akole thái no fare dur foijjonto. Mesalor toror uore, kuffar ókkole Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallamore hoiyé de ki, iín de asé tuñí áte leikkó de. Yátoba iín tuñí bana banaiyóre hoó de, tuñí uggwá cáer, tuñí uggwá de asé, ki hoó de, nizor dilottú bana banaiyóre tuñí de asé hoó de. Tuñí de asé iín nizottú banaiyóre hoó de, iín Allattú nazel óiye de no. Allah Rabbul Alamin tamam kuffar ókkolore kiyamot foijjontolla ekkuare challenge diye. Challenge diye de ki? Suratul Isra. Bani Israil, añárar decór Quran ma Bani Israil leikká, Saudi Arabor mazé Isra diyan nam. E sura ibár 88 nombor ayator mazé Allah Rabbul Alamine formar, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. قل, ó nobi tuñí hoó, zará tuáñre tuñí leikkó buli hoór Quran ibáre, ítarare ekka tuñí hoó, قل, ó nobi tuñí hoó, لئن اجتمعت الإنس والجن. Duniyar tamam jinnat edde insán bekkún ekku fúañti óiye dé óile, mille dé óile, miliyóre, على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. E Kuran ibár dóil uggúa aintó hoó sai. Ítarar dawa mozin tuñí leikkó bóli hoór, tuñí nizor torfóttu hoór bóli hoór, tóile ítarare ekka hoó tuñí, لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. Allar nobir ze Kuran forér, ítarare uggúa hoó Kuran endilla aní dibálla. لا يأتون بمثله. Ítara aní nofaribó. Kiyamot foijjonto challenge Allar torfóttu, endilla uggúa Kuranor dóil ar uggúa Kuran kafer ókkole zará Kuranore no mane, Allar nobire mojnun hoiyé, Allar nobire cáir hoiyé, Allah Robbul Alamine challenge diyé, Allah Robbul Alamine challenge diyé dé ki, tuáñra uggúa aní daháo sai endilla, لا يأتون بمثله. E Kuranor dóil ítara aní nofaribó. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Afosor mazé ítara zodi ekzone arekzonor modot goríyore zodi endilla uggúa Kuran lekíto saádde óile, kiyamot foijjonto tamam kuffar ókkol miliyóre endilla uggúa Kuran aní nofaribó. Etolla e Kuran ibá Allar nobir mucjeza ókkolor bútore foóila nombor mucjeza. Yián no fare, ítara aní no fare. Yar baade toi yiánoré no mane, guñça Kuranoré no mane, guñça Kuranoré ítara dase lekíyore aní no fare. Allah Robbul Alaminor nobi sallallahu alaihi wasallamoré ítara inkar gorér. Allar nobiré hoódde, iín tuñí banaiyó de Kuran, ibá tuñí banaiyóre hoódde. Allah Robbul Alamin arekkán challenge diyé, guñça Kuran aní no fare de, thík asé, tóile 10 sura lekí do sai tóile. 114 surar bútore tuáñrar torfóttu, tuáñra nizor torfóttu banaiyóre 10 sura aní do. Suratu Bani Israil, 13 nombor ayator mazé Allah Robbul Alamine formar, أم يقولون افتراه. Ítara yián hoódde niki, iín tuñí banaiyó, Kuranoré tuñí leikkó de yián hoódde niki? قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Allah Robbul Alamine formar, ó nobi, tuñí ítarare hoó, فأتوا بعشر سور مثله. E Kuranor 10 surar dóilla ítarare dase 10 sura lekíyore ainto hoó sai. وادعوا من استطعتم من دون الله. Ítarare yián hoó, sirif jinnat, insán no, Allah baade tuáñrattu tuáñrar bógoban ziín mano, iín bekkúnore dhako tuáñra, sirif 10 sura aní do. Yar baade ítara yiáno no fare, 10 sura aní no fare. Allah Robbul Alamin ahérittu yián challenge diyé de ítarare, tuáñra uggúa sura aní do, sirif uggúa sura. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Tinnúa ayat bekkúnottu aró cóñço sura Kuranor. Allah Robbul Alamine challenge yián diyé de ki, tuáñrattu Kuranor mazé cók táke de óile, cubá táke de óile, tóile tuáñra sirif uggúa sura aní do Allar Kuranor endilla. Suratul Baqara, 13 nombor, 14 nombor ayator mazé Allaye formaiye, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا. Ó manúic ókkol, tuáñrattu Kuranor uore cók óiye de óile, Allar nobir uore nazel goijjé de Kuran ibár uore tuáñrattu zodi cók cubá lage de óile, tóile ki goró? فأتوا بسورة من مثله. E Kuranor dóil uggúa sura tuáñra aní do. وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Tuáñra Allah baade tuáñrattu zaré dhaka forer dhako, dhakiyóre sirif Kuranor dóil uggúa sura aní do. En hoiyóre Allah Robbul Alamin uggúa suralla de asé tamam kafer ókkol ziíne Kuranoré no mane, ítarare challenge diyé. Te Allah Robbul Alamine foror ayator mazé formadde, فإن لم تفعلوا, bas ítara no fare. ولن تفعلوا, kiyamot foijjonto no faribó, ítara uggúa sura Kuranor dóil aní diyóre no faribó. Tóile e Kuran ibár challenge kiyamot foijjonto asé. E Kuran ibár uggúa surar dóil foijjonto, Allar nobir uore nazil óiye de e Kuran ibár uggúa surar dóil foijjonto, kiyamot foijjonto honó kuffar ókkole miliyóre uggúa surar dóil foijjonto sura banai no faribó, lekí no faribó. Étolla Allah Robbul Alamin, ulamaye keram, sahabaye keram formadde, e Kuran ibá Allar nobir mucjeza ókkolor bútottún ek nombor mucjeza, akbor mucjeza, bekkúnottún aró dhoóñr mucjeza. Dusára mucjeza Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor, yían óilde inshiqaqul qamar, komor dui bák ói zongói, yáni san dui bák ói zongói. Eddinna Rosul sallallahu alaihi wasallam Minar moidanor mazé manúic ókkolore dawot der Islamor ikká. Te kafer ókkol zoma óire hoódde, "Ó Muhammod, one zodi hákikotor mazé nobi óiyo de óile, saide tóile tuñí sandore de asé dui bák goró sai." Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam فأشار إلى القمر. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame nizor cahadotor on loire sandor ikká icára goijjé. اقتربت الساعة وانشق القمر. San dui bák ói giyé. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor zettót san dui bák ói giyé, manúic ókkole hoódde ibá jadugor. Ítara ehón hoiyé de sanore dui bák goríbolla, Allar nobiye de asé goijjé, ítara hoódde ehón jadugor. Yar baade san dui bák ói giyé, ammatta zura de félaiye. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallam sok dehá mucjeza ókkolor bútore dui nombor mucjeza. Ziín foillé musolman ókkole nizor zubanottú sirif yián hoibó de ki, "Allahu Akbar, wallahu ala kulli shay'in qadir." Allah Rabbul Alamin hár jinisor uore kadir, kadir mutlak Allah. Allar nobir mucjeza ókkolor bútore tin nombor mucjeza ziyán Kurane Pakor mazé zikir óiye, yían óilde Allar nobir Me'raj. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor Me'raj. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye duniyaittún hát asmanor uore loi zai, Sidratul Muntaha foijjonto loiyóre, ekkubar Allar loiyóre mulakat goríyóre aiccé de silsila yían Kurane Pakor mazé tin nombor mucjeza, Allar nobir mucjeza ókkolor bútore. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor mucjezat ókkolor bútore tin nombor mucjeza yíanor tahkik añára aijja foriyum, aijja zaniyum, aijja cíkiyum, incá Allah. Yar baade e mucjeza yíanor mazé Allah Rabbul Alamine añáralla ki raikké, Allar nobir jinis ókkolor bútottún, Allar nobir kissá ókkolor bútottún, Allar nobir sírotor bútottún añáralla hásile husul ki asé, iín añára aijja cíkiyum, incá Allah. Tin nombor mucjeza Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor tin nombor mucjeza yíanor nam óilde Me'raj, Al Isra wal Me'raj. Añára sirif yían zani de Me'raj. Me'rajor dui part. Me'rajor ho part ze? Dui part. Ekkán óilde Isra, ar ekkán óilde Me'raj. Isra min Baitillah ila Masjidil Aqsa. Baitullah Shorif, Hérom Shorif óite loiyóre Masjide Aqsa foijjonto ziyán asé, yíanore hoóde Isra. Yíanore ki hoóde ze? Isra, Al Isra. Baitul Muqaddas óite loiyóre hát asman, foóila, dusára, tesára, endilla hát asman baade Sidratul Muntaha foijjonto ze ekkán sófor asé Allar nobir, yíanore hoóde Me'raj. Me'rajor ho part ze? Dui part. Ek nombor part óilde min Baitillahi ila Masjidil Aqsa, yíanore hoóde Isra, min Baitil Muqaddas ila Sidratil Muntaha, yíanore hoóde Me'raj. Dui part Me'rajor. Ziyán añára zani Me'raj, Me'rajor dui part. Ek part óilde Baitullah Shorif óite loiyóre Masjid Aqsa foijjonto, ar ek part óilde Masjid Aqsa óite loiyóre uor mikká hát asman Sidratul Muntaha foijjonto. Tóile Allah Rabbul Alamin e kissá yían Suratu Bani Israilor foóila nombor ayator mazé zikir gorér. Allah Rabbul Alamine formar, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Allah Rabbul Alaminor fakizegi boyan gorír, ze Allaye loi zaiye, ze Allaye asra loi giyé, min Masjidil Haram bi abdihi laila, raitor kissú hissar mazé Allar bondare, yáni Allar nobire Muhammad sallallahu alaihi wasallamore loi zaiye raitor kissú hissar mazé. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Masjidul Haram, Masjidul Haramottún Masjide Aqsa foijjonto ze Allaye Allar Rosulore loi zaiye, e Allar fakizegi boyan gorír. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Ze Allah Rabbul Alamine Mosjide Aksar sairó dhake borkot nazil goijjé, borkot wala zaga banaiyé ze Allaye. Kiyólla banaiyé dé? Kiyólla logiyé dé Allar nobiré? لنريه من آياتنا. Allaye formadde, añár nicáni ókkol Allar nobiré dekáibolla, añár nicániyat ókkol, añár keramat ókkol, añár ayat ókkol Allar nobiré deháibolla. Aññí de asé Allar nobiré Mosjidul Haramottú loi tuloiyóre Mosjide Aksa foijjonto loi zaiyé, e sófor yíanoré hoó de Isra. E sófor yíanoré hoó de Isra. Tóile Allar nobi sallallahu alaihi wasallamoré Allah Rabbul Alamin Mosjidul Haramottú loi tuloiyóre Mosjide Aksa foijjonto loi zaiyé. Sófor ehón cúru no óiyo. E sófor yíanor cúru Jibrile hondilla gorí loi zaiyé dé, tor torika hondilla gorí loi zaiyé dé, yíanoré cíka, yíanoré forónor age añára ekkinícca fissá mikká mai Allar nobir Merajor agor góthona hondilla accíl, yíanoré ekkinícca zanibálla añára kucíc gorí. Allar nobir Merajor age hondilla accíl kissá, Allar nobiré kiyólla Allaye de asé Merajor mazé loi zaiyé dé, Sidratul Muntaha foijjonto loi zaiyé dé, hon wojaye, hon torika loiyóre loi zaiyé dé, yían zanibar age ekkinícca fissá mikká mai Allar nobir hálot hondilla accíl Merajot zaibar age. Yían cíkibálla añára Buhári Córifor uggwá hádis fori, 3231, 3231. Hozrot Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha rewayat gorér. Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha formadde, قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Uhudor moidanor mazé kafer ókkole onor dat mubarok foijjonto cóhid gorí felaiyé. Onolla beci muckil óiye, muckil hálator samna goijjó de yían añára dekkí. هل أتاك عليك أشد من يوم أحد؟ Uhudor moidanottún aró onolla, yáttun aró uggwá kothín din duniyar mazé accíl né? Ya Rasulullah, Uhudor moidanor mazé one beci duk faiyó de yían añára dekkí. Uhudor moidan onolla beci hoctho wala, hoctho wala din. E Uhudor moidanottún aró hoctho wala din onolla ar honó din accíl né? قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد لقيت من قومك ما لقيت، وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anhare formar, "Ó Aisha, onor koume zekkán añár loi bortao goijjíl, yían de asé beci hoctho wala, beci dukkór din accíl, yían Uhudor dinottún aró beci hoctho wala accíl, yían óilde Yaumul Aqaba, e Taifor moidan." Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor bibi Khadijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anha intekal óiye. Allar nobir bibi Khadijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anha intekal óiye. Allar nobir sasa Abu Taleb, zibáye Allar nobire beci support goijjíl, beci modot goijjíl, íbaró intekal ói giyói. Amul Huzun buli hoó, perecanir bosór. E perecanir mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore kafer ókkole zulum gora beci, beci gorí felaiyé. Nizor sasa zibáye Allar nobire beci support goittó, beci hefazot goittó, Allar nobir sasaye mori giyói, Allar nobir bibi Khadijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhayo mori giyói, entekal ói giyói. Allar nobi beci perecanir mazé, ocantir mazé, Amul Huzun, ibáre hoó de perecanir bosór. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkar kafer ókkolor perecani ar bordac no óiyore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor falok fua Zaid ibni Haritha rodiyallahu ta'ala anhure fúañti loi Mokkattú Taifor mazé dawot dibolla aiccé. E Taifor mazé dawot der, dawot dite dite honó maincé dawot kobul no gorér. Ó Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anhur sualor mazé hoódde, onor koume ze zulumman añáre Taifor moidanor mazé goijjé, yíanottún aró beci muckil añálla ar honódin no accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "إذ عرضت نفسي على ابن عبد ياليل ابن عبد كلال فلم يجبني إلا إلى ما أردت." Ibni Abdi Yali hoór uggwá kafer accíl, ibáre dawot di, dawot di ar ibáye de asé dawotoré kobul no goré, ulda inkar gorí de felaiyé. Sirif inkar goijjé de no, ibáye de asé mor fisó hodún Taifor gunda ókkolore eri diyé. Taifor gunda ókkolore mor fisé lagai diyé. E Taifor gunda ókkole Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor fattór maijjé. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam lohulahan nizor gattú rokto zorer. Zaid ibni Haritha radiyallahu ta'ala anhu ye muúntu fattór aile muúntu zar, fisóttu fattór aile fisóttu zar. Lekin gunda ókkol sairó hottú accíl, Allar nobire fattór maribálla. Zaid ibni Haritha ye kontrol gorí no fare. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor lou nizor gattú baiyóre zuta mubarok foijjonto foóñiccé goi. Ekkuare zuta loiyóre, nizor théng loiyóre bazi giyé. Uggúa kaferor házur baganor mazé zaiyóre boiccé. Allah Rabbul Alaminor hañsé foriyad gorer, اللهم إني أشكو إليك ضعفي وقلة حيلتي. Ó Allah, onor hañsé añí komzur óiye de yíanor cíkuwa gorir, onor hañsé añár sapotar nai de yíanor cíkuwa gorir. إلى من تكلني, one añáre har hañsé de feçaiyó de. إلى من تكلني, one añáre har hañsé de feçaiyó de. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, وأنا مهموم على وجهي. E Taifor moidanor Taifor kuffar ókkole añáre zettór mazé inkar gorí de félaiye, añí de asé ocánti óiyoré, ocántir thaimor mazé. فلم أسفق إلا وأنا بقرن الثعالب. Kornu Saalib hoiyóre ekkán zaga, ze zagar mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallam zaiyóre boiccé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, فرفعت رأسي فإذا أنا بسحابة قد أظلتني. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, añí hairan óiyoré, perecan óiyoré, lohulahan halotor mazé lou óiyoré, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame Kornu Saalib hoóde zaga yíanor mazé boiccé. فرفعت رأسي, Allar nobi hoóde mor matá wa uor mikká engorí saiyó ma, ekkán de asé miyula aiyóre añáre sába diyé. Ekkán miyula aiyóre añáre sába diyé, فإذا أنا بسحابة قد أظلتني. Ekkán miyula aiyóre, e Kornu Saalib hoóde zaga yíanor mazé añí boiçá accílam, ekkán miyula aiyóre de asé more sába diyé. فإذا فيها جبريل, e miyula yíanor mazé añí uor mikká saiyóre ar dekí de Jibril alaihis salatu wassalam miyula yíanor mazé. فناداني, Jibrile Rosul sallallahu alaihi wasallamore dhak diyé. فقال إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك. Ya Rasulallah, onor koumore dawot diyó, hondilla gorí dawot diyó de, onor koume onor loiyóre hondilla bortau goijjé de, hondilla zulum goijjé de, ín Allaye bekkúnore deikké, bekkún hotá ín Allaye fúinne. Toi, وقد بعث إليك ملك الجبال. Ya Rasulallah, onor hañsé faáror fóricta ziín asé, e faáror fórictare onor hañsé de feçáiye. Yar baade, لتأمره بما شئت. One faáror fórictare zendilla amor diba, endilla faáror fórictaye goríbo. Ze koume tuáñre de asé duk diyé, ze koume tuáñre fattór maijjé, e koum íinor loiyóre zendilla bortau tuáñttu goittó mone hoór, endilla tuñí gorí faribá. Allah Rabbul Alamin onor hañsé de asé Malakul Jibal, faáror fórictare onor hañsé de feçáiye. فناداني ملك الجبال فسلم علي. E faáror fórictaye Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore dhak der, dhak diyóre hoódde, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allar nobire salam diyé. Faáror fórictaye Allar nobire de asé ki diyé? Salam diyé. Salam diyóre hoódde, ثم قال يا محمد. فقال ذلك فيما شئت إن شئت أن أطبق عليهم الجبال. Ya Rasulallah, one zendilla soó, endilla koum iín loiyóre añí goijjúm, one zodi soódde óile, أن أطبق عليهم, añí de asé dui faárore ítarare siba mari félai, ítarare de asé ekkuare dóngco gorí félai. One zodi hoódde óile, one sirif ejazot do, añí de asé ítarare dui faáror dormiyanor mazé rakíyore siba mariyóre mari félaiyum, one sirif ejazot do. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam er juab der, بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame juab dedde, ó faáror fóricta, en no goijjó, añáttu yián acá lagedde, añí yián acá gorír. itará añáre inkar goijjé, lakin itarar hodún fuzzíyain aibó de, من أصلابهم, itarar boncottún hodún fuzzíyain aibó de, ziíne Allar ebadot goríbo, Allar sáñte honíkkare córik nogoríbo. Ó báiyain ól, endilla manúic duniyair mazé honíkka asé né? Rahmatul lil alamin, uggúa nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engorí rahám goijjé de, nizor ummotor fikir goijjé de. Ze ummote, ze maincé Allar nobire lohú lahán goijjé, roktakto goijjé, lou wala gorí felaiyé, nizor fattór mariyóre théng foijjonto lou bácaiyé. E nobi acá gorédde ki? بل أرجو, añí yián acá gorídde, أن يخرج الله من أصلابهم, Allaye itarar fuzzíyaindottún endilla hodún manúic neelaibó, zará Allah Rabbul Alaminor ebadot goríbo, zará Allah Rabbul Alaminor gulami goríbo, Allah baade honíkkare córik nogoríbo. E gótona yián Allar nobiye hoói baade Jibril alaihis salatu wassalamore Allah Rabbul Alamine icároton formaiyé de, añár Muhammadore, añár hábibore duniyaittún asmanor mazé tuli ano. Taifor gótona yiánor baade yiántu de asé toiyari ór rasta, Me'rajor rasta. Tóile Me'rajor rasta, Taifor kissá baade, Taifor gótona baade Me'rajor rasta toiyari óiye. Me'rajor mazé hon woktór mazé zaiyé de, Allar nobiye Mokkattún Modina sófor gorónor age, Modina híjrot gorónor 1 bosór yátoba 1.5 bosór age, duwá rewayot faa za. Allar nobiye Mokkattún Modina híjrot gorónor 1 bosór yátoba 1.5 bosór age, Rojob macor 27 taríkka Allar nobiye sófor goijjé Me'rajor. Eddúr buzí faijjó de no ze, Me'rajor rasta yiántu toiyari óiye de. Toi Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam eddinna Bukári Córifor hádisor mazé aiccé, 349 nombor hádis, 349, bicí lamba hádis, bicí lamba. E hádis ibá boyan goillé siríf 349 nombor hádis ibá boyan goillé 1 gónta tuáñr bicí lagibo. Tóile entú hokkán hokkán duwá hádisóttun, Allar nobir Me'raj duwá hádisóttun, siríf duwá hádisóttun boyan goijjúm. Uggúa óilde Bukári Córifor 349 nombor hádis, ar uggúa óilde Muslim Córifor 162 nombor hádis, 162. E duwá hádisor mazé e hádis edinúa bicí lamba lamba hádis, entú de asé kissú kissú hissá onoráre boyan goijjúm torika shortcutor mazé. Toi Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Taifottú Mokka zaiyé. Mokka zai baade eddinna Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam gúmor mazé. Hozrot Anas ibni Malik rodiyallahu ta'ala anhu ye rewayat gorér. Hozrot Abu Zar Gifari rodiyallahu ta'ala anhur rewayat Anas ibni Malik e boyan gorér. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formar, eddinna Allar nobi góror mazé gúm zaiyé raitta, acanokor mazé فرج عن سقف بيتي وأنا بمكة. Mokkar mazé Allar nobi góror mazé gúm zaiyé, gúm zaiyé de woktór mazé acanokor mazé Allar nobi uore mikká dehédde nizor góror salgán fák ói giyói endilla gorí. فرج, fárot ói giyói. Allar nobir gór fárot óiye. Toi, فنزل جبريل. Jibril alaihis salatu wassalam salor mazottú Allar nobir hañsé laimmé. Yar age yó de házar motta Jibril alaihis salatu wassalam aiccé, e torika ibá loiyóre no aiyé. Muhaddisine ekram lekédde, e torika yián Jibrile ektiyar goijjé de etolla, zeéne Allar nobiye buzí fare, aijjar maamela yián alok. Aijjar maamela yián alok báf ódde, aijjar maamela yián alok, alok ekkán kissá, Jibrile endilla gorí ki laimmé, góror sát, góror sal fák goríyóre kiyólla Allar nobiye laimmé de, giya Jibrile laimmé de. Muhaddisine ekram formadde, Allar nobiye buzí fare fán, maamela yián asan maamela no, yián ekkán dhoóñr maamela ór, Allar Jibrile endilla gorí laimmé de. Toi Jibril alaihis salatu wassalame lami baade Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore gúmottú tuille, tuli baade átot dóriyóre Kaaba Córifor dháke loi zaiyé, Hatime Kaaba, Kaabar muúntu ekkán ze ekkán gul giya dhebal asé, e yar mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore loi zaiyé. ففرج صدري. Jibril alaihis salatu wassalame Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor sina mubarakore kúille, sinare siri félaiye endilla gorí, sinare dui bák gorí félaiye. ثم غسله بماء زمزم. Yar baade Zomzomor faní loiyóre Allar nobir holiza ziyán asé yíanoré dúiye Jibril alaihis salatu wassalam. ثم جاء بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا. Yárbaade jonnotor uggúa cúnar hoddá loiyóre, e hoddá ibár mazé, jonnotor uggúa cúnar hoddá ibár mazé hékmot edde iman loiyóre bóraiyá, e hékmot edde iman loi bóraiyá jonnotor hoddá ziyán asé, yíanor mazé de asé, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor holizaré raikké, yían baade dui baade Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor, فأفرغه في صدري, hékmot edde iman loi bóraiyá hoddá yíanor mazé Allar nobir hoilla ziyán asé yíanoré rakí, ammattá Allar nobir sínar mazé gólai diyé. ثم أطبقه, yárbaade Allar nobir sínaré de asé bañdí diyé Jibril alaihis salatu wassalam. Iín kissá noó ze, hadisor hotá Bukári Córifor. E doktor ókkole ziyán open surgery ziyán hoó, open heart surgery, holizar operation gorá ziyán hoó, yían de asé, entú hásil goijjé de Allar nobir hadis ibáttu. Toi Jibril alaihis salatu wassalame Allar nobir holiza ziyán asé, yíanoré Zomzomor faní loi dui, iman edde hékmot loi bóraiyá hoddá, cúnar hoddá zibá asé, yíanor mazé rakíyoré Allar nobir sínar mazé ammattá gólai diyé. Yárbaade Rosul sallallahu alaihi wasallamolla burak ainné. Hozrot Anas ibn Malik rodiyallahu ta'ala anhu ye formadde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, أتيت بالبراق, yárbaade Hatime Kaaba, Kaaba Córifor muúntu molla uggúa burak ainné, burak hoóde uggúa januar, januar íba hondilla, وهو دابة أبيض, uggúa sáda danuar, sáda januar, sáda rongor, dóla, dóla rongor. طويل فوق الحمار ودون البغل. Gadáttun aró ekkinísso lamba, gúrattun aró ekkinísso cóñço. Gadáttun aró ekkinísso lamba, burak zibá hoór januar íba, gadáttun aró ekkinísso lamba, gúrattun aró ekkinísso cóñço, endilla uggúa januar Allar nobilla ainné. يضع حافرة عند منتهى طرفه. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, íbar roftar, íbaye háñçe de, íbaye sole de, íbar roftar hondilla hoi faro né? يضع حافره عند منتهى طرفه. Tuáñr sokór nozor ze duror mazé zaiyóre foré, íbaye ek fal mare de duror mazé. Subhanallah. E burakor tez roftari, Allar nobiye formadde, sokór nozor ze duror mazé foré, e duror mazé burake ek fal mare de. Subhanallah. E dur tez wala uggúa januar. Te Rosul sallallahu alaihi wasallamolla Hatime Kaaba, Kaaba Córifor muúntu burakore ana zaiye, burak aní baade, Tirmizi Córif mazé aiccé de, burakore zettót mazé ainné, aní baade burake de asé faldar, Tirmizi Córifor 3131, 3131, 3131, hadis nombor. Ibá yó Qatada ibni Malik radiyallahu ta'ala anhu, Anas ibni Malik radiyallahu ta'ala anhu, itará rewayat gorer, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, أتي بالبراق ليلة أسري به. Allar nobiye formadde, añáre ze raitta niki de asé Allah Rabbul Alamine Mokkattún, yani Masjidul Haramottún Baitul Aqsa foijjonto ze raitta loi zaiye, e raitta de asé foila cúruttu molla zettót mazé burak ainné, e burak ibár fiçár mazé legam lagaiyá, cít bua goráiya, ملجما مسرجا, cít bua goráiya, legam lagaiyá. فاستصعب عليه. Allar nobir muúntu ainné mottor, e burak ibá de asé faldar cúru dóijje, Allar nobire uiththó no der. فقال له جبريل: أبمحمد تفعل هذا؟ Ó burak, tui Muhammod loi endilla bortau goródde, tui fal dódde Muhammador muúntu, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor muúntu tui fal dódde. فما ركبك أحد أكرم على الله منه. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, Jibirile burakore hoódde, فما ركبك أحد, tor gaar mazé honíkkaye no sóre, أكرم على الله منه, Allar hañsé ibáttun aró izzoitta, ibáttun aró ekram wala, Muhammad sallallahu alaihi wasallamottun aró ekram wala, izzot wala manúic tor gaar mazé no sóre, Jibirile de asé burakore hoódde. Er hoiyómottor burak de asé ekkuwar támi giyói. Falda faldi ziín goijjíl, ín nizam ói giyói. Hatta hádisor mazé aiccé dé, قال فارفض عرقا. E burakor gattú de asé gám zorer ekkubare, hotá yián fúniyóre. Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi tui endilla falda faldi goródde. Allar nobi hoódde, yar baade burak nizam ói giyói. فركبته. Allar nobi formadde, yar baade añí burakor mazé suwar óiyi. حتى أتيت بيت المقدس, ekkubare añáre de asé burak Jibrile fúañti loi, burake de asé ekkubare Baitul Muqaddasor mazé loi zaiyé. Yar baade sírotor kitafor mazé kissá ókkol leká zaiye aró. Síratun Nabawi sallallahu alaihi wasallam li Ibni Hisham. E kitab inor mazé aró kissá leikké, kissá leikké de hondilla Allar nobi zaibar cómot mazé, Masjid Haramottú Masjid Aqsa zaibar cómot mazé, foila cúruttu de asé Mahjar, yani Modina Córifore dahá zaiye. Modina Córifore daháiyore hoiyé de Jibrile, yar mazé dui rakát nomaz foro, هذا مهجرك, yián óilde tuáñr hijrot goronor zaga. Yián de asé Allar nobi yar mazé dui rakát nomaz foijjé, in sírotor kitafor mazé, hádisor kitafor mazé kissá inno aiyé. Yar baade Tur Sina, ziyánor mazé Musa aláihis salátu wassalám Allar loi hotá hoitó, yíanor mazé loi zaiyé, yíanor mazé dui rakát nomaz foijjé, Tur Sinar mazé. Yar baade Baitul Muqaddas foijjonto Allar nobire burake loi zaiyé. Yar baade فقال له جبريل, Jibril aláihis salátu wassalám Allar nobi sallallahu aláihi wasallamore hoódde, lamo, burakottú lamo. Allar nobi sallallahu aláihi wasallam burakottú laimmé. Allar nobiye formadde, فربطته بالحلقة التي يربط به الأنبياء. Baitul Muqaddasor ze thúnir mazé oinno oinno nobi ókkole burakore bañdito, e Baitul Muqaddasor thúni íbar mazé aññíyo oinno oinno nobi ókkole suwari ziín asé, gúra, gadá ziínore bañdito, thúni zibár mazé, íbar mazé aññí añár burakore bañdí. ثم دخلت المسجد, yar baade Baitul Aqsa, Masjid Aqsar mazé goillí. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, aññí zettót mazé Baitul Aqsar mazé goillí, tamam ambiya ikram ókkol mosjidor mazé házir accíl. فصليت بهم, añáre tamam ambiya ikram ókkolore, ókkolor muúntu imam banaiyé, ítarare loiyóre aññí dui rakát nomaz foijjí, subhanallah. Étolla Allar nobire imamul ambiya hoó zade, imam ókkolor nobi. Allar nobiye tamam nobi ókkolore fisóttu loiyóre yar mazé dui rakát nomaz foijjé. ثم خرجت, yar baade Masjid Aqsattú neillí. Allar nobiye Masjid Aqsattú neillé. فجاءني جبريل عليه الصلاة والسلام بإناء من خمر وإناء من لبن. Yar baade Jibril aláihis salátu wassalame molla duwá hoddá loiyóre, uggúa hoddár mazé dud ar uggúa hoddár mazé de asé córab. Córab, uggúa córabor hoddá, córabor fatila, ar uggúa de asé dudor fatila aníyore mor muúntu házir goijjé. فأخترت اللبن, aññí dudoré loiyí, dud loi baade dud háiyi. فقال جبريل عليه الصلاة والسلام: اخترت الفطرة. Jibril aláihis salátu wassalame formadde, tuñí cóthik gán, ziyán sóhi asé, sóhi gán tuñí ektiyar goijjó, sóhi gán loiyó de. Hátta hádisor mazé aiccé de, Bukári Córifor 4709 nombor mazé, 9 nombor hádisor mazé aiccé de, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu formadde, أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسرى به بإلاء بقدحين من خمر ولبن. Jibril aláihis salátu wassalam zettót mazé duwá fatila loiyóre, ek fatilar mazé de asé hodún dud, ar ek fatilar mazé hodún córab. Yar baade فنظر إليهما, Allar nobiye e dudor fatila de córabor fatilar ikká saiyé, فأخذ اللبن, Allar nobiye dudoré loiyé, dud háiye. فقال جبريل عليه الصلاة والسلام, yar baade Jibril aláihis salátu wassalame juab dedde, الحمد لله الذي هداك للفطرة. Ó nobi sallallahu alaihi wasallam, aññí Allar cúkuriya adai gorír ze Allaye onore háñsa gán, hók gán loibálla toufik diyé. لو أخذت الخمر, tuñí zodi córab loita, yani córabor fatila loita, córab háita, yar baade Jibrile formadde, لغوت أمتك, tuáñr ummot borbad ói zaitogói. Tuáñr ummot borbad ói zaitogói. E tóile yiántu Israr mazé foóñsi baade, Masjide Haramottú Masjide Aqsa foóñsi baade, foóila cúruttu Allar nobire ekkán emtihán goijjé Allaye, yián óilde dud edde córab loiyóre. Allar nobiye dud háiye, córab no há. Jibril aláihis salátu wassalam formadde, ó Muhammad, aññí Allar cúkuriya adai gorír ze Allaye onore hók gán kobul goríbolla toufik diyé, subhanallah. Yar baade, yar mazé Israr kaháni hótom, ya Me'rajor kaháni. Me'raj mani uor mikká uçón, uruj, uruj, uor mikká uçón. Israr kissá yar mazé fúrai giyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ثم عرج بنا إلى السماء. Yar baade añára asmanor ikká rowana di, añára asmanor ikká uiththí. فاستفتح جبريل, foila asmanot zai baade Jibril alaihis salatu wassalame duar kúlibálla ejazot sar. فقيل من أنت؟ E foila asmanor firishta Ismail alaihis salam, ibar nam Ismail, foila asmanor firishtar nam. Foila asmanor firishtaye Jibrilore fusár goredde, من أنت؟ Tui honnúa? فقال جبريل, Jibril alaihis salatu wassalame juab dedde, añí Jibril. قيل ومن معك؟ Tuáñr fúañti honnúa? قال محمد صلى الله عليه وسلم. Ibá óilde Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahéri nobi. قيل وقد بعث إليه. E asmanor firishtaye Jibrilore sual goredde, tuáñre íbare loibálla de feçáiye de Allaye, قد بعث إليه, tuáñre Muhammadore loibálla Allaye de feçáiye de niki? قال قد بعثت إليه. Jibril alaihis salatu wassalam hoódde, ji há, more de asé Allar nobire loibálla Allaye de feçáiye de. Yián to ekkán taalim. Añárar de asé cíkka, yián to ekkán añára de asé cíkka lonor, taalim lonor, añárattu de asé yián mazé ekkán point asé. Point yián ki ze, tuñí zettór dhoóñr manúic óiba ó, tuñí zettór foicáwala, dónwala óiba ó, oinno zonor górot zoódde óile foila cúruttu ejazot lowa foribó. Allah baade ze manúiccúar bekkúnottúnor izzot Muhammad sallallahu alaihi wasallam, firishta ókkolor bútore firishta ókkolor sordar Jibril alaihis salatu wassalam, itará asmanor, foila asmanor mazé zai baade ejazot magedde gólibálla, ejazot magedde gólibálla. Etolla añárattú yó ze górot zaiyum zaiyum foila cúruttu ejazot lowa foribó. Molla ekka, mui de asé fólana manúic, molla ejazot asé né de onor górot gólibálla? Ejazot lowa foribó. Tóile Jibrile ejazot saiyé, firishtaye fusár goredde, tuáñr fúañti honnúa? Mor fúañti Muhammad. Firishtaye fusár goredde, tuáñre íbare aníbálla Allaye de feçáiye de? Ubaye hoódde, ji há, more Allar nobire aníbálla ejazot de feçáiye de. Yar baade Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, ففتح لنا, asmanor foila asmanor dorza kúli diye, فإذا أنا بآدم عليه الصلاة والسلام, Adam alaihis salatu wassalam loiyóre cakkat, Adam alaihis salatu wassalam loiyóre mulakat. فرحب بي, Adam alaihis salatu wassalame bicí ziyafot goijjé, yáni khush amodid hoiyé, welcome hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam raccó de bála hoiyé. ودعا لي بخير, Adam alaihis salatu wassalame Rosul sallallahu alaihi wasallamolla bálair dua goijjé, onolla bálai ók, en hoiyóre. Hatta hádisor mazé aiccé de, yar mazé areggúa hádis, ódode Bukári Córifor 349 nombor hádis. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, foila asman zettór mazé kúli diye, فإذا رجل قاعد على يمينه أسودة وعلى يساره أسودة. Uggúa manúic boiçá, yáni baf Adam alaihis salatu wassalam, uggúa manúic boiçá, Adam alaihis salatu wassalam, íbar dhandháke hodún fuain, bandháke hodún fuain. إذا نظر قبل يمينه ضحك. Adam alaihis salatu wassalame dhandháikka sailé mottor háñce. وإذا نظر قبل يساره بكى. Allar nobi, Adam alaihis salatu wassalame bandháikka sailé háñde. Hodún fuain boi táikke, dhandhá hottú hodún, bandhá hottú hodún. Adame dhandháikka sailé háñce, bandháikka sailé háñde. فقال, Adam alaihis salatu wassalam Allar nobire marhaba hoiyé, marhaba hoiyé. قلت لجبريل من هذا؟ Allar nobiye Jibril alaihis salatu wassalamore hoódde, ibá honnúa? قال هذا أبونا آدم. Ibá óilde onorar abba Adam alaihis salatu wassalam. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, وهذه الأسودة عن يمينه وعن شماله نسم بنيه. E dháke dhuke ziín den dháke de, ban dháke de hoór, iín Adamor fuain ókkol. فأهل اليمين منهم أهل الجنة. Den dhákor manúic ziín asé, iín jonnoti. والأسودة عن أهل اليمين أهل الشمال أهل النار. Ban dháke ziín manúic asé, iín de asé jahannomi. Étolla Adame den dháikka sailé jonnoti maincór ikka sailé Adame háñce, jahannomi maincór ikka sailé Adam alaihis salatu wassalame háñde. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik douk, añára zeéne mori baade Adamor den dhákottú boi fari, jonnoti óibar toufik douk Allah Rabbul Alamin añárare. Toi Adam alaihis salatu wassalame foila asmanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame bálair dua goijjé. ثم عرج بنا إلى السماء الثانية. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, añárare dui nombor asmanor ikká tuille, dui nombor asman ziyán asé, yíanor mazé zaiyóre añára foóñici goi. فاستفتح جبريل, Jibril alaihis salatu wassalame doroza kúlibálla ijazot maigge. فقيل من أنت؟ Yar baade fusár gorédde, tuñí honnúa? فقال جبريل, Jibrile hoódde, añí Jibril. ومن معك؟ Tuáñr fúañti honnúa? قال محمد صلى الله عليه وسلم. Jibril alaihis salatu wassalame juab dedde, íba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قيل وقد بعث إليه. Tuáñre íbar ikká, íbare ainté de feçáiye de Allaye? قال قد بعث إليه. Ji, more de asé Allar nobire ainté de feçáiye de Allaye. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ففتح لنا, dusra asmanor dorza kúli diye. فإذا أنا بابني الخالة عيسى ابن مريم ويحيى ابن زكريا عليهما السلام. Allar nobiye formadde, dusra asman kúli baade, dusra asmanor mazé mui de asé, duwá hálato báiyore lof faiyí, duwá muúto bái, hálato bái hoilé hoó, muúto bái hoilé hoó, duwá muúto bái, afosor mazé muúto bái, endilla duwá manúicore lof faiyí, uggúa óilde Isa alaihis salam, Isa ibne Maryam, ar uggúa Yahya ibne Zakariya alaihimus salam, itará duizonore lof faiyí. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, فرحبا ودعوا لي. Itará de asé more marhaba, welcome, en hoiyóre itará hucamodid hoiyé, ودعوا لي خير, itará de asé molla bálair dua goijjé. ثم عرج بنا إلى السماء الثالثة. Yar baade dusra asman furaiyé, tesara asmanor mazé añára uiththí. فاستفتح جبريل, Jibrile doroza kúlibálla ijazot saiyé. Entu de asé sual ói no de, foila asman, dusra asmanor mazé sual goijjé de nin, tuñí honnúa? Añí Jibril. Tuáñr fúañti honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuáñre íbare ainté de feçáiye de Allaye? Jibril alaihis salatu wassalame juab diye de ki, ji, more de asé ainté de feçáiye de íbare. Tóile tin nombor asmanor mazé zettór mazé goille, ففتح لنا, doroza kúli diye. فإذا أنا بيوسف عليه الصلاة والسلام. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, tesara asmanor mazé Yusuf alaihis salatu wassalamore mui lof faiyóm. Yusuf alaihis salatu wassalamore mui lof faiyóm. Allar nobiye formadde, إذا هو قد أعطي شطر الحسن. Allah Rabbul Alamine shatrul husn, Allah Rabbul Alamine e Yusuf alaihis salatu wassalamore duniyair eddók cúndor Yusuf alaihis salatu wassalamore ata goijjé, endilla cúndor Yusuf alaihis salatu wassalam. Subhanallah. Yusuf alaihis salatu wassalamore Allah Rabbul Alamine duniyair eddók cúndor diye, Allar nobiye formadde. فرحب. Yusuf alaihis salatu wassalam Allar nobire marhaba hoiyé, welcome, khush amodid. ودعا لي خير. Molla de asé bálair dua goijjé Yusuf alaihis salatu wassalam. Tóile Yusuf alaihis salatu wassalam duniyair eddók cúndor faiyé, añárar nobi hondilla accíl? Añárar nobi cúndor accíl né de? Añárar nobi Yusuf alaihis salatu wassalam ottu aró beci cúndor accíl. Bukhari Corifor mazé hádis aiccé, 3540 ek nombor hádis óite loiyóre, 2541 hádis óite loiyóre, 262, 21 hádis asé Allar nobir cúndoror babote, Allar nobir khubsurotir babote Bukhari Corifor mazé rewayat óiye de. Ento uggwá hádis, añárar nobi hondilla cúndor accíl de, yían de asé onoráre boyan gorí. Kiyólla, tin nombor asmanor mazé Allar nobi haré lof faiyé de? Yusuf alaihis salatu wassalamore lof faiyé. Allar nobi hoódde Yusuf alaihis salatu wassalamore Allaye duniyair eddók cúndor diye. Tóile añárar nobi hondilla accíl? Añárar nobi ottu aró beci cúndor accíl. Bukhari Corifor rewayat, 3552, 3552 nombor hádis. Bara ibne Azib radiyallahu ta'ala anhure fusár gorédde, أكان وجه النبي صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ Allar nobi sallallahu alaihi wasallam toluwar, taza, noiya toluwar neelaile uggwá comke de, Allar nobir cúndor, Allar nobir khubsuroti endilla toluwar dóil cúndor accíl de? Bara ibne Azib radiyallahu ta'ala anhu juab der, بل مثل القمر. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor cúndor endilla accíl de, بل مثل القمر. Allar nobire saile 14 dinna san deká man lagito, subhanallah. Añárar nobi endilla cúndor accíl. Kaab bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, Kuranor mazé zibá Suratul Tauba zibá nazel óiye, tinnúa sahabar babute, ér bútore Kaab bin Malik rodiyallahu taala anhu. Hoddin Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Kaab bin Malik loiyóre beci naraz accíl, Gozuwaye Tobukor mazé zai no fare de yíanolla. Toi Kaab bin Malikore Allar nobiye de asé, manúic ókkol loi, manúic ókkole Kaab bin Malikor loi no matibálla hoiyé, itara ekká lamba mikkáma gótona, Suratut Toubar gótona, incállah honódin mouka óile boyan goijjum. Kaab bin Malikor touba Bukári Córifor mazé lamba asé, lamba uggúa hádis asé, íba incállah honódin boyan goijjum. E Kaab bin Malikore zettór mazé Allah Robbul Alamin itara tin zonor toubar babute Suratut Toubar mazé Kuranor ayat nazel goijjé. Allar nobiye Kaab bin Malikore de asé dhakibálla de feçáiye. Kaab bin Malik rodiyallahu taala anhu zettór mazé Allar nobir hañsé aiyér, Allar nobiye tuáñre maf gorí diyé, Allar nobiye tuáñre dhakito de feçáiye, en hoiyóre Kaab bin Malikore de asé hóbor de feçáiye. Kaab bin Malik rodiyallahu taala anhu Allar nobir hañsé goillé, fasallamtu, Kaab bin Malike formadde, añí Allar nobire salam di. Yar baade, wa huwa yabruqu wajhahu, Allar nobir ceherattún ki hoóde, karun neele fán, Allar nobir ceherattún de asé, kúci ókkol cómki cómki neeler, Allar nobir ceherattún minas surur, kúcir zoriya, Allar nobir cehera foón óiye, Allar nobir ceherattún cúndor, kúbsuroti endilla gorí neeler de. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha surra, Allar nobi zettór mazé kúci óito, wajhuhu hatta ka'annahu qit'ahu min qamar, Allar nobir cehera sailé endilla lagito de, guya ke candor tukura. Candor tukura deké fán Allar nobire lagito. Allar nobiye kúci óiye, Kaab bin Malikore Allaye maf goijjé, Kaab bin Malikor touba kobul goijjé. E kúcir zoriya Kaab bin Malike hoódde Allar nobire endilla hálotor mazé dekkí de, ka'annahu qit'atun min qamar, Allar nobir cehera guya ke candor tukura de. Subhanallah, añárar nobi endilla cúndor accíl. E añárar nobi cúndor. Rosul sallallahu alaihi wasallam tesera asmanor mazé hare lop faiyé? Yusuf alaihis salatu wassalam. Yusuf alaihis salatu wassalamore Allah Robbul Alamine duniyar eddók cúndor diyé, Allar nobire duniyar bekkúnottún aró cúndor banai, añárar nobire, subhanallah. Háir zenubo, honikkattú Allar nobir kúbsurotir babute Allar nobir sók hondilla accíl, át hondilla accíl, théng hondilla accíl, matá hondilla accíl, sul hondilla accíl, Allar nobir dizainore tadarak gora foredde óile, onoráre mor torfóttu nosíhat, Bukári Córifor 3541, 3541 nombor hádis óite loiyóre, ekkubare 3562, 2100 hádis Allar nobir kúbsurotir babute boyan gora zaiye. Onorá zodi farodde óile, honódin toufik óiye de óile, onorá incáallah e hádis ín foriyóre Allar nobir kúbsurotire zanibálla kucíc goriba. Allah Robbul Alamin onorá bekkúnore toufik nosib gorouk. Tóile Allar nobi ho nombor asmanor mazé hon? Tin nombor asmanor mazé Yusuf alaihis salatu wassalam loi mulakat. Yusuf alaihis salatu wassalame Allar nobilla bálai dua goijjé. Yusuf alaihis salatu wassalame welcome zanai baade Allar nobilla bálair dua goijjé. Allar nobiye formadde, "Summa urija bina ila samai rabi'a." Allah Robbul Alamin, Allar nobi edde Jibril, Burak, itará de asé, sair nombor asmanor mazé zaiyóre foóñiccé goi uor mikká. Fastaftaha Jibril, Allar nobi, Jibril alaihis salatu wassalame doroza kúlibálla ijazot saiyé. Ó sual unnin, háttan asman foijjonto sual unnin. Honnin? Tuñí honnúa? Jibril. Tuáñr fúañti honnúa? Muhammad. Tuáñre íbare loibálla de feçáiye de? Ji, more íbare loibálla de feçáiye de. Yar baade sair nombor asmanor firistaye, fafutiha lana, añárálla de asé doroza kúli diya zaiye. Faida ana bi Idris alaihis salatu wassalam. Sair nombor asmanor mazé ji Idris alaihis salatu wassalam loiyóre mulakat Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor. Farahhaba. Idris alaihis salatu wassalame Rosul sallallahu alaihi wasallame marhaba hoiye, welcome hoiye, khucamodid hoiye. Wa da'a li bi khair. Molla bálai dua goijje Idris alaihis salatu wassalam. قال الله تعالى: ورفعناه مكانا عليا. Idris alaihis salatu wassalamor rutba beci, sair nombor asmanor mazé Allah Robbul Alamin Idris alaihis salatu wassalamore tuille. Tóile Idris alaihis salatu wassalam sair nombor asmanor mazé Allar nobilla dua goijje, Allar nobilla bálai dua goijje, onolla bálai ók, da'a li bi khair, Allar nobilla Idris alaihis salatu wassalame bálair dua goijje. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ثم عرج بنا إلى السماء الخامسة. Yar baade fañs nombor asmanor mazé añára de asé Mi'raj goijjí, uor mikká uiththí fañs nombor asmanor mazé. Yar baade untú sual óiye, Jibrile de asé doroza kúlibálla hoiye, fusár gorér, tuáñr fúañti, tuñí honnúa, Jibril, tuáñr fúañti honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allaye tuáñre ibáre loibálla de feçáiye de? Ji, more ibáre loibálla de feçáiye de. Toi fañs nombor asmanor doroza Rosul sallallahu alaihi wasallamolla kúli diye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "فإذا أنا بهارون عليه الصلاة والسلام." Fañs nombor asmanor maze Harun alaihis salatu wassalamor loi mulakat. "فرحب ودعا لي بخير." Harun alaihis salatu wassalame Allar nobilla bálai dua goijje, welcome zanai. ثم عرج بنا إلى السماء السادسة. Yar baade só nombor asman foijjonto añára foóñici goi. Jibril alaihis salatu